Bakunzi bahurikanani TV, ndanezerewe kubona nose akanya nkaka ngo dufatanye rino sengesho. Ariko imbere yuko dutangura gusenga, reka tubanze dusangira ijambo riri muri Yesaya, ni igice ca 37, duhere ku murongo w'14 dushikane ku murongo wa 20. Haravuga ngo bukeye Hezekiya ashikirizwa iryo kete n'izo ntumwa, ararisoma maze araduga aja mu ngoro y'Uhoraho, ararigaranzura arishira imbere y'Uhoraho. Nuko Hezekiya asenga Uhoraho ati, Uhoraho nyene ingabo, Mana y'Abisirayeli, uvyagiye ku bakerubi, ni wewe Mana wenyene y'ibihugu by'abami bose bo mw'isi, ni wewe waremye ijuru n'isi. Tega ugutwi Uhoraho wumve, rabisha inyonga zawe. Uhoraho witegereze wumve amajambo yose ya Senakeribu yatumye ino kugutuka, wewe Mana nzima. Uhoraho, ni ivy'ukuri abami b'Ashuri barahoneje aya mahanga yose n'ibihugu vyayo, batereye imana zabo mu muriro, ariko ntizari imana nyamana, zari izakozwe n'intoke z'abantu mu biti no mu mabuye, nico catumye bazihonya. Nuko rero Uhoraho Mana yacu, udukize udukure mu maboko yiwe, kugira ngo ibihugu by'abami bose bo mw'isi bamenye ko ari wewe Uhoraho wenyene. Amen. Urumva uyu mwami Hezekiya yarahagurukiwe n'abansi benshi, uko nawe uyu munsi ushobora kuba hari ibintu byinshi biguhagurukiye, biraguhagurukiye, ntubona inzira, ntubona epfo, ntubona ruguru, ariko naho hirya no hino n'inyuma n'imbere hari ibibazo, haracasigaye hejuru. Haleluya, haracasigaye hejuru, urangamize hejuru, niyo ugutabarwa kuva. Hezekiya arumva yuko intambara ubwami bumuhagurukiye ari bwinshi, arabona by'ukuri ko ataco yoshobora, ngo bamwarikira ikete ko baje kumutera, baramutukana n'Imana yiwe. Aravuga ati, jewe nta handi nja kubarega, nta wundi nja kubarira, nja kubarira Imana, ndayibarira amakuru. Kandi Imana yari isanzwe amakuru, ariko bantu b'Imana nagira ndababwire ngo Imana irakenera ko tuyibwira, naho ata kintu na kimwe cacu itazi, Imana iradusaba kuyibarira, Imana iradusaba kuyegera. Haleluya. Yeremiya niwe yigeze kugenda yatumwe n'Imana ku mwami, hanyuma aragenda aravuga ivyo Imana yamutumye, ntiyongeye ntiyagabanije, bamuta mu nzu y'ibohero. Yeremiya yigumira ngaravuga ati, ivyo byose Imana yantumye yabibonye, irabona situation ndimo, gushikaho Imana nyene yivugira ati, we Yeremiya we, mpamagara ndakwitaba, ntabaza ndagutabara. Imana yari ibizi, ariko irakeneye ko tuvuga, irakeneye ko turokonesa ko ubushobozi bwose buri mu kiganza cayo, irakeneye ko tuyereka ko tuyizeye. Ngo mpamagara ndakwitaba, ngo ndakwereka ivy'amaso yawe atarabona, ngo ivy'amatwi yawe atarumva, ngo n'ivyo utariyumvira mu mutima wawe, ngo ivyo byose nabibikiye abanyizera. Rero umva muntu w'Imana, kwizera Imana ni ikintu gikomeye. Imana irakwishurira, Imana iragukorera ivyo utari utegereje, ivyo utabona ko binashoboka, Imana ikabigushoborera. Haleluya. Hezekiya aramenya neza ati, imbere nta nzira, inyuma nta nzira, hirya ntayihari, ariko mw'ijuru hacari inzira. Ngo aragenda ngo afata rya kete arisasa imbere y'Uhoraho. Ati, wabonye makuru urayafise wewe, ibyo bariko barantukura byumva, bariko baragutuka nawe wabibonye, uratewe uceceke nibi bitutsi. Hezekiya amenya uwabarira. Mbe wewe ivyago vyawe uri kubibwirana, uri kubiyagira pastori, uri kuyagira abavuga butumwa, uri kuyagira ababanyi bawe, uri kuyagira mama wawe, papa wawe, bikumaririke, agufashike. Ugize Imana akarerana nawe n'amahoro. Hariho abandi bacagenda kuyaga hirya no hino amakuru yawe, ariko
turafise Imana mw'ijuru na Kristo atakuyaga ahubwo agutorera inyishu. Rero bigusaba kumwegera. Haleluya, haleluya. Ngaha ku murongo w'indwi aravuga ngo tega ugutwi Uhoraho wumve, ngo rabisha n'inyonga zawe Uhoraho witegereze. Urumva ngo wumve amajambo yose Senakeribu yatumye ino kugutuka wewe Mana nzima. Mbega urazi yuko iyo umwansi ariko gwanya umwana w'Imana aba ariko acokora Imana? Abantu basomborotse umugororotsi, bababaza umugororotsi, bariko basotora Imana, bariko basotora Imana. Kuko umugororotsi Imana iramufuhira kandi iramwitwararika. Rero aravuga ati wabibonye aya makuru wowe urayafise, urayabona bariko baragutuka, bariko barantuka bakakuntukana. Uhoraho ngo n'ivy'ukuri abami b'Iyashuri barahoneje aya mahanga yose n'ibihugu byose. Ego Satani yaraje ariganza ashinga ikirimbi mu rugo rwawe, ariko ijuru riramanutse kugutabara. Ijuru riramanutse kwihesha icubahiro. Ijuru riramanutse guhindura ibintu. Haleluya, riramanutse guhindura ibintu kukuri inkora mutima y'Imana. Kandi watahuye neza ukamenya aho guhungira. Ezekiya yamenya aho ahungira. Yavuze ngo reka ngende mpangane nabo. Oya, yavuze ngo reka jewe ibintu ashoboye, hari uwundi abishoboye, hari utananirwa, uwo nawe n'umuremyi w'ijuru n'isi. Haleluya. Ukifise imbaraga zo kwigeragereza, Imana nturumva ko ukeneye kuyikibanza. Ariko ni wabona uti jewe ntabyo nshoboye, ni wewe Mana, seruka ukore, siriko uhindure, iraseruka. Haleluya. Ngo batereye imana zabo, tushake tukirenganike. Ngo nuko rero Uhoraho Mana yacu udukize udukure mu maboko yiwe, kugira ngo ibihugu by'abami bose bo mw'isi bamenye ko ari wewe Uhoraho nyene. Urumva ati wowe seruka ukore ibyo bari bishimirije, imbaraga zabo bari bishimirije, ibigwanisho byabo bari bishimirije, inkomezi zabo, bamenye ko ata muntu arusha inkomezi wewe, bamenye ko atawurusha ubushobozi wewe yuhagurutse gukora ntake kuzibira. Haleluya. Rero muntu w'Imana, reka dufatanye dusenge, duhamagara Imana, uyibwire bya bindi byose bikunanije, uyibwire bya bindi byose wabonye byananiranye. Imbere y'Imana nta na kimwe kinanirana. Imana yacu ishoboye byose, Imana y'imbabazi n'urukundo, uruvyagiye hahera, wogira neza bugaca bukira. Abana bawe dusagaje imbere yawe, Mwami Imana, tuje tugushima ko tuzi neza ko twumva, tuje tugushima ko tuzi neza ko tubona, tuje tugushimira ko tuzi neza ko udashobora kurengagiza amarushwa n'amagorwa yacu, kuko wewe ubwawe waravyivugiye ngo abarushe n'abaremerewe nibaze kuri wewe ubagirire neza. Mwami wanje, Mana yanje, umwanya hari ibitunaniye, uko dutabara nta wundi ni wewe. Seruka ukora igitangaza nyagora ku ngoma, seruka ukora igitangaza mu rugo rwanje, seruka ukora igitangaza Mwami Imana mu kibano cyawe, seruka ukora igitangaza mu muryango weraje, seruka ukora igitangaza mu gihugu. Uri Imana nyamana, uri Imana itananirwa, uri Imana yije gukora nta na kimwe cyo guhagarara imbere. Mwami wanje, Mana yanje, amahanga yarahagurukiye Ezekiya bibaza ngo baje kumutera, ariko ntibamenya ko bakoze mu mbone y'ijisho ryawe, kuko bakoze ku mugororotsi. Ezekiya amenya ahungira, yamenye uwabwira. Urahaguruka urakora igitangaza nyagora ku ngoma, wihesha icubahiro, isi iramenya neza kuri kumwe nawe, atakinda kimwe gikwiye kumutera ubwoba. Uratabara Mwami Imana, izina ryawe rirashimwa. Natwe niko turiko turakwinginga muri kano kanya, mwamutereza inyonga zawe, urabe urugo rwanje, urabe abana banje, urabe umugabo wanje, urabe abavukanyi banje, urabe mukunzi mwiza, bitagenda byose ubitunganye. Erega we nta na kimwe kikunanira, we nta na kimwe kugusoba, kandi Imana y'amahoro yije gutabara. Nta satani, nta badayimoni, kuko ivyo byose abo bose wahemeye kumugaragara izuba riva, ubaka ububasha n'ubushobozi bwose. Mana, uyu munsi abakwizeye barahiriwe, kuko baragufise, turagufise Mwami, turagufise. Niwo kwirengagiza amarira n'amagorwa yacu abanamba, kuko waradusezeranije ngo bizodutera uzobitera, bizotugwanya uzobigwanya. None ndakwinginze ngo wiheshe icubahiro, utabare mutabazi mwiza, utabura guseruka mu byago no mu makuba. Wowe ugirira neza Mwami Imana abana bawe ndetse n'abanyantege nkura bitwararika, ko ni
bivuga ngo abarushe nibaze kuri wewe, abaremerewe nibaze kuri wewe. Rero aka kanya mwami turakeneye ubutabazi bwawe, turakeneye agakiza gashitse mwami Mana. Murikira abakiri mu mwiza bakumenye, murika mwami Mana, bo satani twaje igitugu bahindukiriye wewe, kuko we nta nari mutera umugongo uja kugana wese Mana. Rero ndasenze ngo umuco wawe urasira abakiri mu mwiza, bamenye neza ko dufise Imana itabara, bamenye ko dufise Imana ihindura ibyahindanijwe n'umwasi, bamenye ko atana kimwe kigusoba. Kirira neza abahungu n'abakobwa bawe ariko barakwambaza aka kanya mwami, hari abashonje, hari abagwaye, hari abagwaje, abo bose mwami Mana ndasenze ngo ubatabare. Oh Kristo mugororotse, seruka ukora ibikomeye, seruka mwizigirwa mwiza, seruka ihumure ryawe ryumvikane mu mitima yacu twese mwami, udutunganirize bya bintu byose byatunaniye. Ndabizi neza mwami Mana, iyo userutse ukora ibitangaza n'utwumiza bikumiza benshi mwami. Seruka utwambara umwambaro mu mwasi yatwambitse, utwambika uwundi mushasha mwami. Ibitugwanya mwami Mana birahari, kandi ibyo ntibizokwigera bikugwaho gushika dushitse mu bwami bwawe. Ariko waravuze ngo naho ibyo bihari, ngo naho amagorwa n'amarushwa ahari, uraduhumurize ngo nimuhumure, naranesheje urupfu na kuzimu. Reka rero ihumure ryawe ryumvikane mwami Mana mu mitima yawe, kwiteze n'abakwizeye bose bahumurizwe nawe mukunzi mwiza, kuko wavuze ko utazokwigera urekura abawe mwami. Wavuze ngo abanye n'abacenka imanzi mu biganza byanje, ndabahoza kwijisho. Ndagushimira kwijisho ryawe rero ku rubyaro rwo mu nda zacu mwami. Ijisho ryawe ntirivirira abana bacu, ijisho ryawe ntiribavira, ikiganza cyawe kiri hejuru yabo. Nico gituma n'aka kanya mwami, manuje imbaraga zibohora, manuje imbaraga zikiza, imbaraga zirandura, urandura umuzi mubi wose mwami Mana, ukurura mu mitima yabo. Oh urema ibyizigiro bishasha mwami Mana mu mitima yawe, urema ibyizigiro bishasha, urema amahoro, urema umunezero wawe, ubwenge ubugarura, ikintu cyose mwami Mana ukigarura, urashoboye umutananirwa. Oh uri gitangaza, urera uragororotse, uvuga neza kandi ukora neza. Kora ole bosi karayise kerebonde tayi, ubahishe mwami Mana aho izina ryawe tuvugira buri munsi mukunzi mwiza. Bimenyekane ko abakwizeye bahiriwe, bimenyekane ko abakwizeye batabagwa nawe mwami, bimenyekane haba ubudasa mwami hagati y'abakwizera n'abatakwizera. Data ushimwe uko watabaye Hezekiya, natwe dutabare mwami Mana. Amahoro yawe aganze imiryango yacu, amahoro yawe aganze igihugu cyacu, umugisha w'Imana utembe nk'uruzi mwami mu biganza by'abana bawe. Data ndagushimiye kandi ndakuri naje ko wumvise ugusenga kwanje, ni mu izina ryawe ryera senze nizeye kuvyumvise. Amen. Mwarahezagiwe.